Ntomendala, do the honors. Awuthatha kwachozi wakho umenze nje kakuhle. Ubone masixa kusenziwa something like ibheka so yeah then we take care of it. Why finally yenze le? Ntombi, do not question the authority. When you just do what the authority is telling you to do. Simple lento. Ufuna uncedisa? Khawuqala umgoqule eqala. Sawubona uba oh nansi kerefu. Yonke into ilungisiwe apha. Umuntu asinaxesha siphelelanga. Yake wama. Ngola, omenza bamameli sungcola. Sale nje kakuhle, manje ngikuncedisa. Khodo. Already? Yeah, ayitshela masaka. Oh. Senze qethe isidumbu ekudala ndizigrumbela hayi khawoyi. Ethi xolo. Sewuzofika mntakamama Masambe. Isa. Yabo lento wena ungumnumber 10. Ukhethi specifically select wethu. Kodwa beke inhloko yakhe ithi geqe lapha ya. Isa. Olambile. Ndikuncedise ukumnyusa ngaresto zawayenza kwakho uyatyala umasako ukwakhe hayi suma wandihlathela amehlo umsebenzi wakho lo. Ndibona isizwe sonke sichabalala. Ndibona bonke abantu beqenqeleka one by one. Ndibona abantu benikiselwa kukufa, igazi liphalala. But lento yakho vuvuya umntana wakho it keeps on blocking man. Nombono wami isoloko imile ba man ngeboni ngapha ya. But I don't know why in block and ndiqhubekeke ngizoyifumana yonke lento le. Hey boo, I already told you Musi nginodibene nomntanami. Dadlula kuyo, move on mina. And yabona they gave me memories ezinhlukumezayo. But ndiyena zamba man move on. So yintoni ekubhlokhayo yokona? Yabona vuvone. Yabona pha emsebenzini wakho. Abakunikanga le case le because of bayakubona ba ufit for yona okanye just because of ba wena umtsha. No man, there's something econnectayo apha. There's something ekwenza wena ube khona. But njengoba nisitsho nento yomntana wakho it keeps on blocking lo mbono wami. But Analisa. Kwenzeka kwayo yonke lento le wawuna ngapi? N6. Fufu. Mntana kwayina ngapi? Wayena 6 naye. Yabona. Nginokuxelela.
was only your imagination wena. Zange ube namntana. What do you mean izange ngibe namntana? Ayibona lina yomntana mna Desmond. What if Tingathi the reason why you lapha? It's because of there's something connectayo kuwe. And lanto leya lento ithethayo. It never happened. Zange yenzeke hlobo. So confused ke ngoka. Umntana naye mina and igama lakhe yayingu Pretty. So uzama ukuthini kum? Noma sunenza ngathi ngiyaphambana. Hayibo. Njengoba nisitsho. Lento le idlala nje engqondweni yakho. Asina mini yonke. Ayimuve le kerefu. Akiyo. Donsoza nantombi, donsoza. Hayibo. Umsebenzi wakho uthini ngathi uzokwenziwa ndimoko nje intoni kanye ingxaki yakho? Tsala lento, tsala. Sambe ntombi endala. Yes, there we go. Yonke hamba. Nanzilingata zomada yezebusuku isizathu semini ezeva niphambana nanzinkathazo akanje nontombi makanje sinamini yonke apha Son. Okay, yes. Kedi kuphamandla ke mona. Qubula, siyasha mama, siyajela. Qubula, uthi qubula uthi siyasha, yazi uyajela. Qubula. Yila, hey, umhlahlela amehlo wena ndizawuthi qubula uthi siyasha. Ready? Asiyeke. Qubula. Hey, yithi ziyasha manje. Qubula. Dibanisa nempama into ezawulandela. Ndithi qubula uthi ziyasha. Uyeva? Good. Sa. Qubula. Yasha. Jolo phezulu. Qubula. Yasha. Sishe. Qubula. Yasha. Good. Anzok. Qubula ziyasha. Please man, make me understand. Like uyazazi ngibani wena? Ufike kanjani apha? I mean, do you know the whole story? Angikhumbuli yonke into eyenzekayo. The only time I remember bekungokuya ndandinikwa unodoli kula mama. Qha andazi uba kuphinde kwenzeka ntoni. Yo. So you mean all this time you had this bear ubungaziva like ubuthakathiwe? Yeah. Yo. Lento leni yenza nzima nina. We need to go back. Apho yonke lento leyaqala khona. Sifumane umnikazi wayo, umnikazi welibhere, lo muntu wakunikayo. Yayazi bangani? Ndiyamazi. Ngumamviki. Yeah. Lo mama lo usaphila. So into efuneka siyenzile inye. Funeka sifumane elibhere. Silibuyise nomnikazi wayo. Silibuyise kenzela
engaqhubekekile komnye umuntu izawuphela yonke lento le with you present man. Andizukwazi ukuhamba. Andifuni kwanto ezandidibanisa noMona Lisa. Andizukwazi ukuhamba nani. Sisi ndiyacela torho. Xa umcenga ubhuti andifuni uhamba nani mna andizukwazi uhamba nani. So if usenza le nto uthi masiyenze, how are we going to solve this? Because uDesmond uyaxelela uba uza kunceda and then wena ngokuthi le nto ithethayo unexhala ntoni? Awazi how powerful Mona Lisa is. Powerful Mona Lisa and andifuni mna uphinda ndiye kuyo ngoku. Andifuni uphinda ndibe kunto ezandidibanisa naye. Kodwa ndifake ikoneni ngoku. Desmond, ayikho enye indlela mhlawumbi sinoyenza besides le? Fuvu, yazi ba udlala ngam. Ngokuqala ngifowunele wathi udinga uncedo lwami. Ndachitha ixesha lami lonke ndisiza apha ndizama uncedana nawe. Ngoku uyandijikela. Yabona ke ngoku asinayo enye choice. Sine-option eziyi-2. Yokuqala sizokhangela lo Nodoli simfumane simbuyisele uMona Lisa aqhubekeke nendlela yakhe. Okanye uzoba khona uzohamba nami sifumane lo Nodoli sifumane umnikazi wayo. Sisi ndiyacela torho ngicela umcenga ubhuti. Andizukwazi ukuhamba nani. Ayikho enye indlela. Ayikho tu so kongenzeleka ukuba wenze ngehlobo uDesmond atsho ngalo. Andithi uyafuna uMona Lisa aphume kubo? Yeah, so masenze ngehlobo atsho ngalo. So what are the chances of ndingaphila mna? Ndingangaphili. Yayibonekele andifuna ukuqhatha. Andiyazi andifuna ukuqhatha. Ndonzoza ntwana encinci. Asinameni yonke. See? Ncede nakanani. It's fine. Lokuncedisa oku ndiyarhala lokuncedisa. Yaba ngathi unfair noko yini pushes umntana obhityeka nje iwasawondlekanga. Kodwa unamandla ndibonile udontsisa la kirevu uzayibeka. Yamani. Apho siyakhona ngoku siyakanya apho ndarhumbela khona wabonile. Ufuna ukwazi imizimba linga ukuba ndiyifumene phi emini? Ubuthe sibayi-10 enye 5 ngobani bona? Nice question. You're right person at the wrong time. Ngeliba ndiyakuphendula xa sisenalo msebenzi. Yabona ezinye izimuncumuncu yazipha kwe-orphanage ngabokuqala bona. Yeah, yenza nje umsebenzi quiet privately. Yabona nto yelibhere iyasebenzisa. Yayijob esimple uqala kwami and yamkhanda amandla. Yayipromotion okwesibini ayinele yazi lento. The more ndibulala the more la mandla yekhola. But then ke ngoku apha indrepa khona izikhalo zabo sitshwapha ziyankenteza uzazithule kufuneke ndiwugqibe umsebenzi wami namabherana umile ngalamehlo wakhe uba ndifuna amandla ndizophatha yonke into wanti ndiqhube umsebenzi. So this idiot ibisendleleni apho bendibhalelwe khona bendibhalelwe ngoko ke. Sonibambezela mntazi masenze nje lento very fast and painless. Angifuni uveza inhloko ngicela urhuqe sithi xolo. Rico, wena ungixelela uba ubulele uAbongile waza nguAsesa
wawabulala bonke abanye wagqibela nguThina. Mna bendingekho close ke noAbongile. Ndifuna undibonise apho umgrumbele khona uThina. Yazi man, kunale nto ndizibuza yona. If ever Mona Lisa is wondering apha wandarisa khona ibuzana nawe, khandixelele, what happened? uMonalisa besoloko endihlebezela endibuza uba ndiphi, okokoko endibuza uba ndiphi. Then ndade ndanentloko ke kuyo yonke loo nto. Ngabo abo bathethayo. So if ever bayakubuza uphi, that means abakwazi uba wena ulapha. Ima. So uba abamazi uba ulapha, do you think usafe apha? Vuvu, kanti wena uzothini apha? Awuzange uzonceda kanti wena apha? Hayibo, how am I going to help unoma engekho? Unoma akekho, so akho ncedo ndizalifumana kum. And Desmond, ndicela ubuza man, awunokwazi usebenzisa ezi magics zakho like ufanda out uba yintoni kanye ingxaki, and awunokwazi uyenza le nto ngaphandle kwam. Umnike uMonalisa wakhe. Sisi, ndiyacela uMonalisa ndingamzisi kum. So xa ungamfuni ufuna yekubani ke ngoku? Andifuna ye emntwini but andimfuna ze nakum uMonalisa, ndimfuni kum. I think I need to perform a ritual. Ndiyamfuna umbona lo Mona Lisa uba uphi. Ndiyazi uba kwenzeka ntoni kuwe.